kirenda mangana muneri umana ase family anona baise nkuru mana bari bono ndo manyanga abana na baro baimugete obo iga kurwa asa baise gocha bana wa detention is for the past 2 days na igore baumera netekero muntu bwato buroro bwaye na ekero babwata netengano kurwana physically mare mutamanyete nga oyore kumuita na bwato moyo harakati eri bakongusana na nomugakone na mubite to moyurireko nkabango so agati ngatora niese yeyu yarenge enkongo bakangara na babwato kaniringa kururo mugakone akaenda nyumba omumuro yiga mubete to moyinsa keragunsa bantu bakamubogoria bakamureta gocha sikolire buya ana manyinga iga getwe asenge nje amanyinga rewiteka manga akabekereruga otwarire cases nere kesi ekyo nkia cheta so mugambi kera mutumire to muntu nyumba amangente ekesi ekyo ikaganirigu kegenda mutu omugambi agateba ngatika turamwabera tomoe chance torore ngangu chenchiare kero mugambi amoteba ngamwabera mo chance korweri bado nande nagaste gutishira mukamuro yo mwabo ngangu muitari mukamuro yo mwabo bado tabwati morembe igaku muchando butuko no mugaso ndorara asamarie tengoro corona dio bonjera nkano gaiga marongo location ikoro sub location ibotabori Nyabitono village ono yarenge igoro tubwata matanga yo mwako minto my first cousin yokoro kurube ni nyangabo mayo ase twabute te maragoba then getubute toro kai guchiui sa short distance korwanka togasoka bali twarenga twensi gocha korora chiui ne chiaki tokonyora omwana okorokwa omwame onserio obekire parensemo in a pool of blood ekero totema kuburingi kiamoria togatebiwa nga igabetwo moyo ne first cousin yayo korokwa Otero Mokebu so tukaharakisha kumukonya kumuweke pikipiki igoro kamuminyoki paka Tabaka amanyinga goiteka on arrival at Tabaka emergency wing igatoka ng'omwana oyo kure igabete tumo yase ogoto gwokorio slightly ogoto korugoro moyo waswa deep anga chinji sato omoyo kabere asembo toga noro gaswa pako gaikasa maino na mochari attendant gato tebetie ekero atemete kobeka echuma gochia sengore iyo yeri yote ato tebeti ng'omwana oyo possibly gakweta sengencho ya internal bleeding na excessive bleeding so ekero twa confirming okure tukaimoka na my brother David Ogega negari twabwata tukagenda paka police station ya Tabaka wakatwa advising this is a matter case njare kwa bandroad na police station ya Tabaka wakatolifa Somosi ya Nyamarambe tukagenda paka Somosi ya Nyamarambe aka record the statement then aka contact ya bantu ba DCI wakacha together tukacha na OCS na DCI team paka Tabaka mochari baga assess umubere baga interview abantu bare ngororo rende baga take over the case amangana igarenge a very slight difference abana wa detention is for the past 2 days na igore baumera netekero muntu bwato buroro bwaye na ekero babwata netengano kurwana physically mare mutamanyete nga oyore kumuita na bwato moyo so nalia sogetio moyo akamubeta in the presence ya bantu bare ngororo na finally munaigetaga kwa so rende
mune family nabo togosabanga mo mosabire nka ya marehemu my brother Josephat Onserio oyo taiyo gaiga mwana oinero mokogoti oye amura barenge batatu batigaire babire erinde omorembo ogenderere chingaki echiga chieriberereriga na nare gosaba abantu baminto ng'a onde taimo kiaseria ase amaoka aye na no mosiasi na bakwanete ng'a amang'ana abono igare police case noyo okoreta yaiga namanyire igo totigere police ribaga bakore ensemo yabo oyo okoreta yaiga ekero arabwatu eserikari nemaete ng'ana kiera akore for now nao tware gosaba ng'a mosabire family yaito yamonchera mbuya mono the suspect nabwate chiombe na the victim asinara asimegete emete bono okorora ng'a oyo the suspect nachiete ne chiombe karare korisi chigasaria emete yaye ya marehemu ekero baumera nokomobori ng'a nakirende ndugu gosaria emete yane ne chiombe nario tension ya raisi the past 2 days bagaseparatiwa then bono igoro eyarenge okoumera na gwakabere lakini kero omonto ore na emotions chiaye and that resulted as a makweri ayo at the time mamo beteto moyo echiarenge saa 1:30 chia maragoba the next 15 minutes igare tabaka okwete so saa 1:45 he was pronounced dead engele iti maragoba lakini abantu barenga matango rubenia kero baigwete uwi mbamnyogete gocha so for now ekitoma etengeringa bali barenga matanga bamnyogete gocha se a scene of crime. Okay, na the suspect yawate 33 years. There is no history about detention igose biti na binde gose kuma na konde kora abe mune gilachi yagerete bagaitana yani bagacha kurwana. It is limited to dalile bona eresirenga oyare kumubolinga ngosarije mete yane no yaka respond nga ya tali wanja kwarenge lakini rende tigatonya kore nganji asaria then yagatoka nga emotions sicherenge hai so ndobwati any historical tension sigati abana bagosegati ya family yaitu ebono ndatebe nga number 1 abasaye baito more especially these days ba very so idle na ende ba very so emotional because in most cases yokonyoranga mbabwati responsibilities kera ona bana bake oye suspect na wate family lakini oyo ndatabwati family so enare what advising abana baito abasaye bateme go control their tempers in case of such situations bafo idikoronyora jirana na crime simune chiga umumuro ya suspect immediately kero arocho kodira ayayiga ekero tware gushugurikira marehemu tore senko mokonya tore asoko munyokitabaka anyore tali baga penetrate akagenda agatama and right now is at large tamanyiria sare then we have confirmed dingo murugi oyo wata chisare nere gasogete out of fear that umati ose raia na babara isoko famia asomo chibachi komo misa ose basalie mochi nera agasoka just muna a suspect asogete igo at the moment ntuma etinere asare lakini we hope nganso abachiete kende ngio gesaregete because we talked with the OCS na DCI bagakuana na abantu barengeta baka bonsi bekenyorege bakabatebya batiga mangana ya tigara samoka police kiara nare under investigation ondeta base wesoi asogo salia ose koumisa montonde igente tigara samoka paka the suspect are brought to book no naende na chira soko okoborokia samagana ya berete igoro echiarenge saa 1:30 bono
omomuro iga amobetete omoyinsa keragunsa abanto bakamobogoria bakamoreta gocha sekorire buya ana amanyinga iga egegetwe ase eng'encho ya amanyinga are goiteka amanga akabekererwa ana amanyinga amarehemu korwa no twamobogoreti tukamominyoki tabaka alafu munachiete gokwa igo naki nataka mboroki ase amobetete omoyinsa tukamobeka aria epikipiki egacha tukamobeka tukamoira tabaka munachiete gokwa ase amarieta nse nkoroku Violet Mura oyo osirete nchende mokamumura omwabo narenge nyomba chiarenge kitu around saa moja iga nkaigwa eriogi rire para iga ngochi gosoka nkanyora maremu are nse na nanyora maremu ninsare ngachanga mogororoki nkanyora ara amanyi nkanyora oyo omobete omoiyo pada abwatete omogakone okomobori nki okombwatera nche nachire kobatorani na inche ntige harakati eri bakong'usana na omogakone namobetete omoiyo orireko nkaba ngosoa gati ngatorania esegi eywo yarenge enkong'u mpaka nkarora nababwatokaniri ngakurura omogakone akaenda nyomba agachaka oyia epikipiki akabogori maremu akamoikia nyagitari maremu agasira nabo omogano oywo orenge igo bono togosaba eserikari esoe gati tonyore obonene bwa omwana ominto tomanye ng'aki ini ekenene nki omwana ominto akobuniwa ase eng'encho riomana riarenge one riomana rika ase eng'encho amosariretie emete yaye tomanye ng'a amaene na emete eye yaye are komobuni gose na egento ekeng'aga are komobuni tonyore oboene na intwe nari toranyare korema ase eng'encho ntobwate obwoba ime yaito ng'a monto oyo tarabwatwa ntomanyeti ase are ng'o naende mambia akoiranera next ase eng'encho cases chiaye chiarabeire chikoripotiwa ase omogambi ntorarora omogambi ogotake step bono twabeire togotwara obwoba ng'a mambia ning'a agochaite next eserikari twasabire etokonye baratwarire yaani nkoratwara are cases iroka ase mokamumura omwabo narorora ore omoboraka otwarire cases nere ekesi ekio nkiachiete ase omogambi kera amotomerete omonto nyomba among'ente ekesi ekio ekaganeriwa kegende motu omogambi agateba ng'a tiga toramwabera tomoe echance torore ng'a ngochenchia are kero omogambi amoteba ng'a mwabere amoe echance korwa eri bado naende nagasete gotishiera mokamumura oywo omwabo ng'a nkomoita are mokamumura oywo omwabo bado tabwati morembe iga akomochanda obotuko na omogaso ntorarora ing'ana eri rikofuatiria boronge mpaka yaikeire bono ochire goita mwana ominto onye omomura oria ing'ana eri riaye ribwatiwu boronge korwa achagete cases korwa ase mokamumura omwabo kana naigete gokumbu mapema na eserikari kana chenkorukarera bero oyo bwamwamende seito nyaramba nabwana niga abotabori na bitono bonchera oyarenge igoro ngasoka koruga iga ogenda seito achukwania bana bami buro chinsa 11 ekera ngocha bono nkaune chiuya abanto bagokura gocha ensemo yagocha bwane moine ntwaringe na bana baminto lakini igon chiuya chiete chigantabanani nkasiaruka nkabatiga na nabatia ngocha nkanyora ng'a nkobori ng'a chiuya nechiagikire bwana bagontebi ng'a otero oitire omwame omobetire omoiyo lakini ochire nyagitari bono togoansa inde konyakorera nsabu ntokonyakorera nsabu togocha rende togocha gochanka twaikire nkai taika chinke ang'e 10 togotebi ng'okure otero omobetire oine kasine yaye abaise barabamo otero mokeo kibare kobuna omwana oyo otero nachiete agaitia agekururi chiombe na emete korwa kwabo agakururi bono kwoyo igaitete ase emete asimegete emeke etarabwata bono kiare komotebia naki aki otagwancha onsigere emete eria yane na inche ebwate na inche eche gonkonya gochio ng'a nogokwana igo akamobeta omoiyo bono bakaancha korwana riria baendete korwana akamobeta omoiyo twaripoteti omogambi rende lakini igoro iga amogoeti ng'aki rende gaki otagwancha onsigere emete eria yane
natebe tugu muturetio itu bono chindi maitinga ose konya omotebiri ose konya taramotebi agateba ng'achia kumutebi. Ase amarieta nkoro kwabita Nyabonyi Nyagusira niga are omwana ominto nkaiga tata omwabo na omogaka one nabo omogaka one are omokogoti. Omwana oyo iga Nyagusira omwame abande twasitukerete igoro koigwa ng'a okure kero tokobwata iga toka ng'a eki babunete na igoro ya emete yaye asimegete ng'a oyo iga nyakomobeta omoiyo abete ogoeta chiombe chiaye igoro. Bono ng'a ekero bare konya koborana iga ase epara noroche buna bare abana naende bono nabo okorora ng'a mbabwate clutches ekiagera tari igoro korwa moiso onde amatuko abere aetire nari abete ogoeta chiombe echi ase emete yaye igoro. Bono ng'a konya baraboraneri bono igoro okorora ng'a mbaindanete bono iga para ekero bakoborani okorora ng'a mbabwate clutches bonsi bono baganyaine bono oria ekero agochia komoboria naki emete yane ogosari noria akamoboria ng'a emete enki nasareti bagasoa koiranera iga bono oyo iga okorora ng'a narenge abwo akaimokia omochia abwate akabeta oyo iga buna amobeta agaaka nse aba buna bakona gosugurika ng'aki oyo akwinse ase chinsa chinke bakarora ng'a tiga tomoire nyagetari na oyo omobetete omoyia agasira. Bono nabo toichanete buna abamwabo ase buna eanty yaye ntokumeti mono amaene ase okorara kwa omwana oyo iga omwamo oyo ore omwana omoke mono naende konya tobwate ogosemeria naende omwana oyo iga konya taiyonka iga gesachete nka tarakora nonye na ewiki na amatanga ande nare twabwate rito toichanete ng'a na amatanga aya ande togosugurikera omoro ominto nare naro okwete naende oroche aye iga amentire omwana oyo iga omwana oyo iga omwame. Igo na omoichano omonene togosaba ng'a Nyasaye oito amasabo amanene acha ase enka eye iga aremie mama omwabo ekiara mama omwabo nere biekotigarete batigetwe abana abake ng'ina oberisereire obasukiri mpaka buna baikire iga naende oroche omwana oyo orarire gaki. Bono nabo togosaba amasabo amanene ase ekenyoro na ase abaminto mobeke enka eye ase amasabo amang'ana aya iga Nyasaye anyakonya ere. Konya migori nagokora ekebarua kiaye. Nabwate efamiri lakini ya bwango nabake ase abana aba barabwo aba babere nanya koigwa bakoregana lakini rende amang'ana buna erioma na ase efamiri nonye na abaise nkoroma nabare. Bono ntomanya ng'a abana aba nabare baimogetio obobo iga korwa ase abaise gocha na ekiagera tayaka igoro lakini ase barabwo abanyene mbanya gotenenera koererania. Inche erieta riane nkoroku John Mokebo oyo bwonchera igo ndo omomura omonene omong'ina ogatato omogaka onchera Mokebo. Igoro riarenge rituko ria Jumapili narenge ntimogete ekiagera ninche bwekamete nkoigwa ekurate abanto bagokura epara bagoteba otera Omokebo nkoboria nki kiabekio abanto bagokura omwana ogocha omoibo omwamete one ogocha ogontebia nomaete aye omaete otera obetire okondo omoiyo nkomoboria nki bare kobuna ng'a okondo nasimegete emete maate roche otera bono agachiakanacha emete yaye korwa kwabo bono gakorenta nka akamanya goetia emete eyio are kong'usa na echieri chigasaria emete yoyio. Amatuko arabeire bakomanera ekwerende ng'a gwanchayete ase etia emete yao igoro ase ogosaria emete yane bono ekaba ng'a netobogete bebekerete totamanyeti naende batari gontebia otera atari gontebia okondo atari gontebia ekiagera bonsi na abana bane. Okondo na omwana bwa omwana ominto the late Boniface Nyang'au onchera bono ekero nanyora eripoti eyio rende ng'a na emete bare kobuna bakarwa rende oyo akaganya oyo iga one okorokwa Otero epikipiki agominyokia okoruka oba akamoganya enchera agotira gochanga rikaumera na epara bakabwatana
ebioge ase baruseti bira bitemanyeti naende tendatebi buna onde ng'a ebioge ebi babwate na ebi baganyanete barwane. Bono ekero yachi goika chinsai isato iga omwana gete ogocha ngogotebi ng'a nomaete okondo otera amobete omoiywo buna amobete omoiywo ochi kominyokiwa gochia tabaka onyora amanyinga amarero okwera nchera aya oyo obetete oyo nere oyone oyone akorokwa Vincent Otero oyo obetetwe omoiywo iga akorokwa okondo Onserio naende abana nabwo abakogoti bono ekero naigwete rende nkobori rende ng'aki bono ng'aki togokora bono nkanyora egento ngokora nogoakera assistant chief achiche iga amanye inki kere egere arente security ase ekenyoro amang'ana tabaisa koba mabe na namwakerete obuya agakora amaya ere akamanya gocha rende mpaka mwane chiarenge chinsa isano chia botuko togakwana nkamweresa nkamotebi inche egento nganeti omwana ominto ninche namasometi bono banyang'au bono buna namasometi bono twakinende totana korwana bono ase eng'encho abana aba bare abamo intwe ntwarwanete rinde egento kere kia eng'encho nkere naki tochichama toikaranse buna efamily ekiagera natoire amang'ana aya gochia ase ekegambero tari gochi gotokonya kende ntokorenta imani ntokorenta morembe egento kere agere totwara omorembe igo togoikaransa buna efamily maemata moyo are Peris Nyangacheri erinde toikaranse na abaminto brothers David Ogega na Harrison Abuga na ata Step Brothers buna Enos Obara ekero toikaransie tokwana amang'ana aywo torore naki togokora amang'ana aya iga yogoitana kwa abana aba iga ekiagera tari bana bao na abana b'endeyemo igo bono naki narengereria ng'a Nyasaye are gwancha buna rero twacha iga iga nachigete omosasi roti acha gotoigorera ekanisa iga iga ya Catholic yagera namotebi togende egero togende ase omwana oyo yaitotu okore amasabo ororo fata okore amaya twachire ororo twakorire amasabo buna twakorire amasabo na ekanisa rocha kobeka gose omorembe nocha abana bakei konywa amarwa eke gionsi ekiarendetu goetera okonywa kwa amarwa ekiagera oyo oyomo iga atindete nonya oyo ochete komobeta omoiywo ase eng'encho oria atindete nabwate chinguruko bwoyo buya mono gokoigora nchirende nero momanyete gotwa koba omokabara gose gotwara mbuchinde omaete egento egetang'ani ekemo nkere ng'aki mwana otari konywa marupi buna atari konywa amarwa na omwana okomanyete korigia egento are atongetu nokorigia abana amasomete aigeti standard 4 ekamosinya chisemi lakini iga abwate chiombe chiaye chieri chiaye akoremia iga abwate epikipiki yaye akorundia ere iga are ase epara kere ngaki mambia onye kogenda koremia chieri rituko ria okorema iga akominyoka ogenda omake sure ng'aki nachire mogondo naremire chieri ngokora ochichoma gosoa ase epikipiki yaye kogenda na omwana omwetebere nonya egento arekeraki nkeri ng'a ekero achekiwu nkoberorokia are nkorara ekero achekiwu igo bono ekimanyete naki eki kera kio ekero achekiwu nkobera are bwango lakini rende tabwati birengereri binde toratebe ng'a nomorebi are oraimoka atake korwana inche nchaka bonchera nkana ogaiga omwana oyo osirire noyo momura ominto igo seitu naogaiga Nyakembene Nyakembene Botabori Ikoro sub location Marongo location bono ekero amang'ana yachete akaba igo yabeta ase erisati abana bechingaki chia bono bachakire gotumia te first taught sana 99.9% of the youth babeire niboro buti ase okonywa amarwa echang'a aburukaniwe amo na enyasore bono ekero okonyora bagokora ayare amabe mbari komanya what they are doing so egento nda-advise the youth nkeri ng'a babe siro nonya na abagambi baito chingaki chia kare igo bare gotwara chibarasa
rero chibarasa nchiyo abagambi they don't care. Igoma ya pili neringa the chief and assistant chiefs bagenderere kokore ekwerende kurenda amang'ana ya marua abeire batari na acha kuyasiria bona abana ekegorie kegeke kiabeire gekunywa marua mono amone ekinyasore ekichiagerire bakorire ekwerende babeire out of control. Chiparasa chiri chiagakorire kare rero nchiyo actually turi kumanya nonya n'umugambi eshimeri abagambi babwate kare tekorete kiteyo igo bono buna abantu abanene bekigori kia bono igo tubwate obwoba nga egesa kwekeke ngai okora ngai gekogenda ekiara kiarekane kere dumti as a result yokunywa marua ayaburukanigo. Igo it is a big shock for a young boy to pass on as emyaka 25 ebere mesinini n'omwana oyo mwitete n'omwana oradi wake nkonya gukora egasi yaye ono as a family we are shocked. It is a big loss to the family and the community. Jeno Mauricia Alois Mukono naende igonde nginarume maremu mamo mwabono mukogoti ominto ayare ngeri itukoria igoro nabwate abageni abangeriane umwana no mwana no mwishike nabwate abasani bayakareta na incha abasubati baminto bonse sibabita bagachororo una bacha tugasherekea tukaguya tutasuspected ngana indikende kebenke kare una abantu bandi bagoteba ngogokorogosa mono gochore korera kumbe ingo jigoikiranere bono gotwakora kiro monda kagenda asare gochia era ngense moyo gati ya saa moja na nusu na saa mbili nkanyore simi kurua se musubati ominto karongo yerisibu gagugwana okurera bono tagirigo nte bikende lakini kurua sense monka nyoranga omoigwane osiriyo bogima bwaye gwetera sokorwana noyo mwabo buna mbwato mugano noringa nigo bakubuna ebinto byabo omoigwana asimegete mete no moyo mwabo yo na bwate tugo yaye tugo yoyo mwabo ye gasarie mete bono ko bakubora ni mbaji ko igwana na barwanira abo bono yo igoitwa bono nche mbwate gente kemo asaba ntaba kana banene boigo nkirianga chimbwa nchire tugwenete kwenaria chiratokonye obe no manenore ebe no mokore eyemo no kwenari koremereria embwende enarie ko kwane kigera konye na inde kora arorekero kende nga bokongumbole bongerio mana enari kurie bachira asokoruororo usaso gukira ekiagera elio mana omwaeri ara angeri kurwa igukorera chisegi na segite bwati maiso ndikaro mokurwana igokonyora nga ondo itirwe tari na sariringa no rio bare kurwana boka oranyore nonyo no mondo ndole obanetia mayota gite kubakonya nere na inde moko nyokoba na inde victim aso goitwa igo okoba restaurant ogwetanga okonara gwetanga negentu kiengencho mono na inde ni ogego tanga amaba mange egento gyokobera okobereroka na gwanza goteba nga inche umumanyete bobenche tintagete binde binche tingo jeserwa ine spirit embe koleto bokongwase abantu bamenyete okoremereria manya gukwana ekikegwenete gukwanwa na ekero koranga obubemburo
tamakoruo igonje kinari kuganiria abantu bonse ba minto ebe nabakebe nabanene ebe nabaguchie kanisa ebe nabatari guchie kanisa ebe nabari bakunywa maru ebe nabatari kunywa maru moiguano oyo ase mumanyete buno omonto ere karomo omucheshi n'omuntu orobwanchete karomo kugamba tatagitimangana yo kuomana omuntu bwanchete tu egosori asa marita ne starter cho ikeronche umukansoro mukoro bwe kenyore keiga aba ya street ne chikasi ni chiane oyo iteto yo mwabone kasi no yo ikwete na ere no ikasi ni yane na wana bamenyete no murembi chinga gikyonsi eke kyabete niyo kyabere gentu kyokogosa mono ekorekana ngani chinguru kyabire cye cyakote mino mikera wana abantu bamanyitinge cyende yari gwikereke wango muneke togosaba kenyoro kebege toereru ntobugori seri maboka ito nyeriko seri abeire tumanye serikali nero twairalinga na serikali yali rotota yari beka senjere gwene teri bage gwikirenga kyogo itara manyinga one ndenje gosaba abantu bamiteke kyabeire tole turandio murembe turandio obwanchani ekera mangana yigagenderete kende nande ngetoke agati ekere kebe kyagera muna mwanya abantu nonye na bamwe aboyo yangosire na boranyori keriri andage ko bagosene ko kan ko revenge ntoganeti kikebe etoganeti omurembobe revenge ngiteyo tutigere nyasaye bie kakoro gwanje kwaye mbiya mano rakena kimeti sikati nisichava yombo maite muna bana baya ntanye kuyungana rinde lyonsi muna bono kutwatige ntina barabuna matukata tairire eriye komenya batokea iwo timba manyitinge nchende mbonde teyo ndanya no bodi kenyore kigimo onde teyo maita bana ba igencherembe atwa maite sechingira chingi ya kioka ari tangoro George Haraka nonde chairman ya mwamugeo okono kumia abana ba na abane baita ntimoro wabayo makabito yondo moyo gente kengiana kabe nyomba yane ya mwamugeo munanda chairman igondo kumeti lakini tuataka serikali ibwatiri nganeri noyo kwete nera anyore yakiaye so rende ndundu bwati mangana mange amangana mayana ni serikali ibwatiri nganeri kwa kina sana oyo kwete nera bwati yakiaye eboru na ngikiagere tagakwa no konye mwana ni manyeta no muyare bono tima tingi kiarenta this program konye mate no mwana ole very kind obwata mangana maya okole bintu byaye na abwata abantu baye na ichogete bya lakini bona I don't know what happened ingane kama kwa bengenje lakini kwani kwa kesi kendi yonsi kyaye nanya kwa kesi kendi aya Malieta nkuru kumeri adhiambo tiano officially lakini nde bakondo kameri kisinja isauri mosacho nya kuru kukisinja mimi ni Mjaluo lakini moleka hapa na chetega mwaka 1995 paka bono iga bata bana banne na bachokoro bono kuruwabo na amenyirega paka ya ikete miaka last year 2024 mutinyo kabere tare 4 nero mugaka we michieye oyo nkoro kutata byara akatwa umugondo katwata ni umugondo tata bwata bakungu batatu na bwata bakungu batatu akata ni umugondo mara katatu bono twamenyire kuru ritukeyo naba genete mugondo takoreti matuka mange kuikatare 19 umutinyo yoyo ya kabere nganyora nkoru mugondo na mukamo murone ngonyora oyo suspect oyo korere mangana ya rero oyitete kasini yaye oyo bono ne kasini yaye nanje ne kasini yane esa uri oyo bono ere no ne brother yane
bono akacha akandangeri koru mwana iga agesieri gochibara abwo abwatete omoroko boko akantebi buna omong'ina oyo igo aye ogokete muna kwaigwa omogondo igo tata agete kebao nkere mari tware kobuna nere akarukoru mwae ocha korosia ekebao ense yemo gochimwa abande koru kwane nkamokani rende akateba naye no omokungu bosa egento gokwana mbosa nkabwing'ina na amang'ana nkamobori naye nere egento okondangeri gocha ng'ina abwo tobasa gokora ki usijaribu kufunga hiyo mwenya penye tunapitia kwa sababu so ulikuwa unafunga njia kutoka kwake kuja kwako, kutoka kwangu kwenda kwa jirani, so ulikuwa uifunge? Nilikuwa niifunge kwenda kwa jirani, jumepitia kwangu kwa mlango ikienda. Kaniambia usijaribu, hapo ndio medisi wangu wanapitia bali bakonderera abana bakoetera abo bahika mwane bwangu. Ngagenda ngaripoti egente kia se tata esa uriere no mwa tata mwabo nere tata minto sa mogako yabwata bakungu batatu bono mama minto nero monene ngina kabo yo kabere na oyo the third one is there bono ngachika nkamoripoti munango chiko report iga tinda rukorwari konyoro moiso kone moke oyorega akorera omurangeri okomotebi nagende utebi mama mino kesagane keri taraisana gotwara boy sasa mtoto nikamuuliza ni nini, akaniambia ameniambia hivi na hivi. Ngatiga kamwambia togende nka nimeripoti tata tiari. Ngaganya bono mang'ana yekwa igambiru kansinya. Aya koika botuko eyo yarenge Jumapili mogaso. Koika Jumatatu botuko saa 4 ndaire mwane nko igwe gesieri ke kokngonto muntu kondangiri aye endugu igorango nkakira endugu igorango nkakira kama kontebi igora inje natomiru no otero nere oyo bono nyakoito yo mwabo naende nere oyo endugu yani natomiru no otero inje nkoiterero rero ku kosotaku kamobori nkakira nyumba kirikiri mwana kontebi na mama to igora nkakira mo murambo ato yomo konyare isiko tore no mokamo murone akorara chikoniga bono mna tu akirete ime nkaigu ekesieri kia chikoni kikokongonto katemana yaya ngakina rarara imega ochire kwake esieri kio mwana onde narakorera omwana obande bobe umambi ngakina rakwane nkasoka isiko katemba yaya tigebe kebe ninje batagete kongita ngamotebia nkosoka kanyono muntu imanyete kamotebi naye kwato mwongite na onotero ngite rende ngite abana bane bakure bamanye ngina kwachete kongita aya munango kwana igo abwato mote akangako mote munanga keto moto yomo iga nkabwato mote gori na maru abwate ekekombe nkamwako mote ase nkamwako mote ase ekoboko baka ekekombe kori kikakora kikagunse akantebina na nje kwangakire iga tukamenyana naye hapa tulimenyana mpaka kaenda kuangukia pale. So hiyo time uko wewe na yeye? Mimi na yeye na hao watoto wangu. Sasa huyu analia tu, hata alikuwa mgonjwa, alikuwa amepewa nafasi, ametoka shule. Amekuja nimpeleke hosi. Ana nguvu, na huyu alikuwa pia na mtoto mdogo. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Kabambana tu na yeye hivyo. Aya, akatoka akantebina tigangende ndangeri simba bono. Nachire kurangerie simba yane. Oline simba bwate amobori na ngi ngokorera abakungu bae. Na bwate ne chipesa. Aikende nke yo bwate. Na tebi ngoite.
Sasa nikaacha akaenda, kulikuwa na security light hapa hii ya D-light. Vile nilikuwa na hiyo security ya D-light, nikawasha. Akaenda. Vile alienda, nikasima ile light ya isiko. Kasema vile nimesima hii light, wacha nione kama ni ulevi, ataenda. Akiona light hakuna, hawezi kurudi. Lakini tukamwangalia tu vile anaenda. Akaenda mpaka akafika juu. Ngaro yake ekeene alitumwa kutoka huko juu. Vile aliona vile tuliona vile akaenda juu mpaka vile wanarudi. Nkalimieta hiyo bona. Vile anarudi, wakarudi tu direct mpaka akafika barabara. Vile alifika barabara, yule mwingine akapitia kuna duka hapa nyuma. Akapitia nyuma ya duka hivyo, akasunguka barabara, akakuja akasimama nyuma ya choo iko hapa kwangu hapa nyuma. Akasimama hapo. Sasa vile alirudi ndiye akaanza kupiga mabati na miti kabisa, anachapa hii. Mpaka alikuwa anachapa hiyo waya. Nikasema si atatuharibia D-light na ni moja tu ndio tunategemea. Sasa akipiga wakati wote kumekuwa na commotion. Majirani hawajatokea bado? Majirani, najua kulikuwa na manyunyu ya mvua. Bona ungu kura lakini hawasikii. Mvua ilikuwa inanyesha hivi. Hawasikii. Sasa mpaka ikabidi huyu mtoto akatoka. Hata alichomoka tu mbio, akaenda kuita huyu my brother ambaye sasa ndugu yake ameuawa. Akakimbia mpaka huko, kapiga gate, akamwambia anko, kuja mama anauawa, kuja. Ule akatoka, ndio akakuja. Sasa vile alikuja, ndio akashika huyu kijana, akamwambia shida yako ni nini? Mbona umekuja kusumbua huyu mama usiku? Na ni mama mjane. Sasa ndio akafanya nini? Ule kijana akamshika, akamsindikiza akaenda mpaka huko, mpaka kwao. Haya. Hiyo ikaisha hivyo, nikakuja nikaripoti babake, nikaripoti Mtureti ambaye ni ango yetu. Jana akanigonga mawe hapa. Sasa zile huyu alikuwa anamshika, anampeleka, kamuka akashika jiwe akanigonga jiwe hapa. Sasa asubuhi nikaamuka na ile kikombe alikuwa naye na pombe, nikapelekea huyu ango, huyu Mtureti yetu sasa. Vile nilimpelekea, akasema ati utafanya nini, wataongea. Alinyamaza, muda ukaenda tena wiki moja. Vile wiki ilienda, sasa huyu bibi ya kijana wangu alikuwa anaenda kuchukua maji pale chini. Wakati alikuwa anaenda, huyu kijana alikuwa ameketi hapa juu kwa barabara. Huyu Otero alikuwa ameketi hapa. Hatuna shughuli na yeye, hatuna chochote. Huyu msichana kwenda huko chini, akakata mbio, akaenda na pikipiki hivi, akasimamisha hapo mbele. Akakata mbio, kuna mteremko hapo hivyo, akamfikia kwa mtoni. Sasa hiyo ni Jumamosi iliyofuata. Alipomfikia kwa mtoni, huyu akastukia tu anamshika. Sasa msichana akaanza kupiga nduru. Mbona unaninyonga? Ilikuwa Jumamosi saa 9. Na huko ni miti, ni oro sana by the way. Huyu anapiga nduru, hakuna mtu ya kumsaidia. Bahati mzuri huyu Mtureti wetu ambaye ni ango tena alikuwa anatoka kanisa, ni MSDA. Tena ndiye akapata wakimenyana. Na kuna mwenye alikuwa analeta ng'ombe anatoka side ya juu. Kamwambia umusioli na boro mulirigo. Sasa mpaka huyu ango akafikia, ndiye akakuangalia, akasoka, akakamatuka huyu mtoto. Huyu mtoto akatoka direct kutoka huko, akakuja mpaka kwa police station. Mimi sikuwa ni police post. Acha wewe. Sikuwa na habari yoyote. Akakuja akilia. Kulia, akaniambia mama, Otero anaenda kunipiga huko chini kwa nini? Nimekosa nini Otero anaenda kunipiga? Nikamwambia sikuongea, imefikia hapo. Huyu msichana akaenda, akachukua OB. Akachukua OB kutoka hapo kwa askari. Hiyo OB kukuja naye, nikasema sasa wacha tena niripoti kwa mzee. Nikaenda kwa mzee, nikamwambia mzee, kuripoti kwa mzee sasa ndio baba yetu. Baba yangu na ndio baba yeyu Otero. Yaani baba yetu. Baba yangu na ndio baba yeyu Otero. Yaani baba mkwe.
Kaenda nikamwelezea baba, yale ingine yajaisha, Mujaito Otero tukae tuongee, na mengine tena ndio haya yametokea. Akasema tukifika naye hapa akaniambia wapi hiyo OB. Tukamwonyesha, kumwonyesha ndio kuchukua hiyo OB. Akachukua, atiwacha sasa hii tutaenda kuongea. Haya. Si wakati sasa tumeenda, nikaenda nikaambia yule, nikaambia sasa ile ingine hamjafanya chochote. Mlinyamaza naye. Hii sasa ni ya huyu msichana. Lazima sasa hii ni madharau, tuende mbele. Chief tukaongea, huyo kijana akaitwa, akakuja. Haya. Vile alikuja, hiyo chief vile nilienda nikaambia mtureti yao. Sasa huyu kijana mwenye alikuja kutufamia, mtureti yao ni mwingine. Asaini mtu anilimie kwa shamba, kwa nalima na jembe. Huyo kijana akaenda, akabeba tena huyu ndugu ya huyu kijana mwenye aliituma wakati ule, ndugu yake sasa nyumba ingine. Akaenda na yeye. Wakati huyu kijana alienda alitoka kidogo, akaacha jembe kwa shamba. Huyu kijana alichukua hatua, akakata ile jembe. Akakata miti mpaka ikabaki jembe peke yake hivi. Kisha na maana nisilimiwe. Ule kijana alitoka kwa shamba, hakulima. Nikamwambia, akakuja kuniripoti yeye mwenyewe. Nilikuwa sijatoka kibarua kukuja jioni, ndiye akanielezea. Kunielezea nikamwambia sasa mimi hakuna chenye nitaongea, ila chenye iko wewe tafuta mbinu unimalizie shamba juu nilikuwa nalipa. Wewe unilipie malizie shamba, mimi sina chochote. Si kuenda kumuuliza, nikanyamaza tu. Haya akamaliza hivyo, nikaripoti baba yake. Baba akajua hiyo maneno, nikaripoti mtureti. Kaniambia tutaongea, hawakuongea. Sasa hiyo ni wakati tunalima. Sasa nimepanda. Ni chakula iko kwa shamba. Nimepanda, chakula imetoka. Kaweka malingine sukuma, malingine niliweka mahindi. Ametoka na jembe ya ng'ombe. Amekuja, amepita juu ya chakula yenye imeshatoka mpaka chini. Kurudi, akarudi tena, akapitia hapo mpaka juu. Mimi sijui kutoka kazi, huyu msichana ananiambia umeenda kwa shamba, enda kwa shamba uende ujiangalie. Nikasema kuna nini? Ati ng'ombe imekanyaga shamba vilivyo. Nikamwambia tena mimi sasa nimechoka. Nikaacha. Kakuja nikaelezea, nikanyamaza. Kamasa karibu 3 days nikiongojea ataniletea report. Ama baba amejua ataniletea report. Wakulete, nikaenda tena kwa mtureti. Nikamwambia nimechoka kukuletea reports, lakini lazima ni report because niliambiwa hautatoboa. Sasa alikuwa ameniambia hautatoboa. Akasema sasa sitatoboa kwa sababu ya shamba nilipewa. Nikaenda kwa mtureti nikamuelezea. Vile nilimuelezea nikaelezea na Ango ambaye ni second follower wa baba. Nikamuelezea na nikaelezea huyu mama marehemu sasa juu na yeye ni Mubaraka. Ili hii nyumba ijue chenye inaendelea. Na nikamuelezea, akaniambia tutamuita, tutaongea. Kumuita hadi leo hii tunaongea na wewe, lakini huyu Ango mwingine second follower wa baba alimuita. Alipomuita ni kama nilifanya makosa. Juu kijana alimuita akaongelesha yeye. Kijana akamwambia Ango, kama sio wewe singesikia mtu wowote. Lakini kwa vile wewe ndio umeniita umeniambia naenda kufikiria. Nitaacha naenda kufikiria. Lakini kama sio wewe singesikia mtu wowote. Sasa ule Ango akafanya nini? Karudi akaniambia niongea na yeye, wacha. Nikaongojea report kutoka kwa mtureti. Hajanipea ripoti mpaka wa leo. Sasa wakati nilimuita yeye akasikia uchungu, alienda akarudi kwa baba. Akaambia baba, baba, hata kama nilikosea Mary, mbona alienda kunistaki kwa Ango Ogega, akukuja akuambie tukae tuonge. Nilipata Ogega kwa njia nikitoka kuendesha pikipiki, ananiita akaanza kunielezea kwa ati ninakosea Mary.
Sasa babake akakuja mpaka hapa, nikampea hii kiti. Nikampea hii kiti, akaketi, akaanza kunielezea. Nikamwambia mimi nilienda na sikudanganye, alimuita kwa barabara. Aliniambia atamuita na alimuita rasmi kwa simu, akamuelezea. Sasa vile alimuelezea, ndio yeye amekuja kukuambia. Baba akaanza kugombana juu, kweli nimechoka. Ukiambiwa utatoboa na vitu yako inaharibiwa na unatishiwa. Juu niliambia baba mali imebaki, sitawaripoti anymore. Kwa sababu na report hakuna action yoyote. Kitu iko sasa nimeamua anikosee, mimi naenda kwa women rights. Hiyo tu. Sasa ikakuja ikafikia mpaka hapo, ndio hii sasa yametokea, yamempata kando na mimi. Nashukuru Mungu bado niko hai.